Tere tulemast teise mooduli esimesse õppetundi. Esimeses moodulis ehitasid oma ärimudeli. Nüüd pöördume turunduse poole, alustades brändimisest ja positsioneerimisest. Just nii hakkavad õiged kliendid nägema sind ilmselge valikuna. Alustame. Selgitame ära turunduse suurima väärarusaama. Sinu bränd ei ole ainult logo, värvid ja veebileht. Sinu bränd on kõigi kogemuste summa, mis kliendil sinuga on. See on sinu lugu, miks sa teed seda, mida teed. See on emotsioon, mida klient tunneb igas üksikus kokkupuutepunktis. See on järjepideva kvaliteedi lubadus ja sinu maine ajas. Pea seda meeles, sinu bränd on see, mida su kliendid ütlevad, et see on. Iga turundusplaan tugineb 3 sammule. Esiteks segmenteeri, jaga turg erinevate vajadustega rühmadeks. Kohvikud, advokaadibürood ja bändid ei ole sama klient. Teiseks sihi, vali üks rühm, keda teenindad kõige paremini. Ja pane vastu kiusatusele öelda kõik. Kolmandaks positsioneeri, võta kliendi peas selge koht. Kui need paika saad, valib peaaegu kõik muu end peaaegu ise. Klassikalisel turundusmeetmestikul on 7 tähte. Toode, see, mida sa teed, ja tulemus, mille see annab. Hind, mida ja kuidas sa küsid. Koht, kus kliendid tegelikult sind leiavad ja sinult ostavad. Reklaam, kuidas sa tähelepanu teenid. Inimesed, sest iga kontakt, keda klient kohtab, on bränd. Protsess, sujuv kliendi teekond ja tõendid, nähtav kinnitus, et see on päris. Nõrk kas või ühes pes ja kogu meetmestik lekib. Siin on mõtteviisi muutus, mis muudab su hinnastamist. Sa arvad, et müüd logo, fotosessiooni, laulu. Need on omadused ja väljendid. Aga klient palkab sinu tööl, et edasi liikuda. Et näha investoritele usaldusväärne välja, et müüa läbi uus menüü. Kirjelda tööd, mitte väljendit. Inimesed maksavad tulemuse eest palju rohkem kui oskuse eest. Tugevad brändid tegutsevad 5 tasemel korraga. Esimene tase on teadlikkus. Kliendid lihtsalt teavad, et sa oled olemas. Teine tase, äratundmine. Nad tunnevad ära su stiili ja niši. Kolmas tase, eelistus. Nad valivad sinu alternatiivi tasemel. 4. tase on usaldus. Nad tulevad tagasi ja aktsepteerivad su hindu. 5. tase, eestkõne. Nad soovitavad sind, ilma et küsima peaks. Enamik loovinimesi elab esimesel ja teisel tasemel. Aga usaldus ja eestkõne on koht, kus kõrgem hind muutub automaatseks. Positsioneerimine tähendab liikumist oskuselt nišile. Oskuse tasemel ütled sa, et ma olen fotograaf. Seda võib öelda igaüks, seega konkureerid hinna pärast. Liigu sektorini, ma olen toidufotograaf. Nüüd on vähem rivaale, keda võita. Jõua nišini, ma pildistan menüüsid oma piirkonna pererestoranidele. Nüüd oled sa ilmselge valik, mitte tarbekaup. Väike muutus selles, kuidas end kirjeldad, muudab, kes sind palkab. Enne, üldine versioon, ma olen graafiline disainer. See konkureerib tuhandetega ja tõmbab ligi hinnaotsijaid. Seda on raske meelde jätta ja raske edasi soovitada. Pärast nišistatud versioon. Ma kujundan brändi identiteete väikestele välismaale müüvatele toidutootjatele. Nüüd tulevad õiged kliendid ja üks lause paneb sind soovitama. Konkreetne võidab alati üldise. Kuidas siis oma niši leida? See elab 3 asja ristumiskohas. Sinu oskus, see, milles sa oled tõeliselt maailmatasemel. Sinu kirg, see, mida sa tõeliselt armastad luua. Ja kliendi vajadus koos eelarvega, päris probleem, mille taga on raha. Pea meeles, kui su bränd on kõigile, siis pole see kellelegi. Nišš vajab valideerimist, mitte ainult kirge. Kontrolli 4 punkti. Esiteks turu suurus. Kas jõuad 50–100 sobiva kliendini? Teiseks eelarve. Kas nad maksavad regulaarselt spetsialisti hindu? Nišš ilma eelarveta on hobi, mitte äri. Kolmandaks konkurents. Kas oskad selgelt öelda, miks sina võidaksid? Neljandaks kirg. Kas naudid seda ka 3 aasta pärast? Kõik 4 positiivsed, pühendu. 3, täpsusta. Vähem kui 3, muuda suunda. Kõik saab kokku sinu positsioneerimislauses. See on sisemine kompass, mis juhib kõiki su otsuseid. Valem on lihtne lünkade täitmine. Konkreetsele kliendile pakun ma teenust, mis annab tulemuse. Tänu tõendile või helistajale, mis on ainult sinul. Kas see on piisavalt konkreetne, et üldtegija ei saaks seda kasutada? Kui nii, on sul päris positsioon, millele ehitada. Ära aja oma positsioneerimislaused segamini oma hulka. Sinu positsioneerimislause on sisemine, see juhib su otsuseid. Sinu upp on väline, just seda kliendid tegelikult loevad ja kuulevad. Positsioneerimine määrab, kus sa turul konkureerid.
Ulp selgitab, miks klient peaks valima just sinu. Ehita alati positsioneerimine esmalt, seejärel tõlgi see ulps. Klassikaline tööriist küsib, millist karakterit su bränd mängib. Valida on 12 arhetüübi vahel. Looja, keda ajendab kujutlusvõime, tark, keda tarkus. Kangelane, keda julgus, mässaja, keda murrang. Võlur muundab, armastaja tähistab ilu. Valitseja märgib luksust ja kontrolli. Vali üks juhtiv arhetüüp, see määrab su hääle, värvid ja kliendid. Sinu brändi hääl on isiksus, mida kasutad igas sõnumis. Määra see 3 skaalal. Esiteks formaalne või vestluslik, struktureeritud või soe ja lähedane. Teiseks ekspertkeskne või koostööpõhine, autoriteet või partner. Kolmandaks minimalistlik või ekspressiivne, napp ja täpne või kihiline ja rikas. Seejärel hoia see hääl kõikjal järjepidev. Pakkumine, Instagrami vastus, isegi see, kuidas projektist keeldud. Ebajärjepidevus toonis murendab vaikselt kliendi usaldust. Sinu visuaalne identiteet on kommunikatsioon, mitte kaunistus. Iga valik annab märku su hinnast ja su nišist. Logosüsteem, mis jääb loetavaks igas suuruses. Palet kõige rohkem 3 värvist ja 2 neutraalsest. Üks pealkirjafont, üks põhitekstifont ja mitte kunagi rohkem. Üks ainus fotostiil, mis tundub ühemaailmana. Järjepidev ruudustik ja määratud hääletoon. Sinu portfoolio ei ole kõige tehtu arhiiv. See on kureeritud argument, miks su ideaalne klient peaks sind palkama. Arhiiv sisaldab iga projekti, korraldatud kuupäeva järgi. See näitab ulatust, aga kliendi tulemuste kohta puudub kontekst. Strateegiline portfoolio sisaldab ainult su parimat nišitööd. See on korraldatud kliendi probleemi järgi, mille lahendasid. Iga töö peaks panema su kliendi mõtlema, see inimene saab minust aru. Kõrgemat hinda õigustab lugu, seega ehitame ühe. Sinu loo kangelane on klient, mitte sina. Sinu roll on teejuht, usaldusväärne ekspert, kellel on tööriistad. Nimeta probleem, konkreetne valu, millega ta ilma sinuta silmitsi seisab. Anna talle plaan, lihtne 3-sammuline protsess eemaldab hirmu. Seejärel näita edu, muutust, päris juhtumi uuringutes. Kui klient näeb sind kangelasena, ei näe ta iseennast. Ümberbrändimine on loomeäri kõige ülekasutatum lahendus. Brändi ümber, kui pöördud põhimõtteliselt uue niši poole. Või kui su identiteet aktiivselt blokeerib su sihthinna. Aga ära brändi ümber lihtsalt sellepärast, et su välimusest on igav. Klientidel ei ole sellest igav. Ja ära brändi ümber, et vältida kontakti võtmise või hinnastamise ebamugavust. Küsi, kas ma olen 6 kuuga oma brändi tõttu kliendi kaotanud, kui ei, paranda positsioneerimist. Brändi investeering ilma mõõtmiseta on lihtsalt oletamine. Signaalid on olemas, kui tead, mida jälgida. Jälgi oma päringute kvaliteeti, kas õiged kliendid tulevad su juurde. Jälgi oma pakkumiste konversioonimäära. Alla 40% viitab sageli positsioneerimise ebakõlale. Jälgi hinna vastuseisu, rohkem läbirääkimisi tähendab nõrgemat tajutud väärtust. Vaata tervikpilti 1 kord aastas ja kontrolli numbreid kord kvartalis. Nüüd pane see tööle kooskõla kontrolliga. Esiteks kirjuta oma positsioneerimislause valemi abil. Kui sa ei saa seda ilma ähmasuseta teha, on see su esimene leid. Seejärel auditeeri 5 kokkupuutepunkti, hinnates iga üht järjepidevuse eest. Võta madalaim ja kirjuta 3 parandust selleks nädalaks. Lõpuks koosta 5 omadussõna, mis kirjeldavad sinuga töötamist. Teeme kokkuvõtte. Nüüd mõistad brändi kui kliendi kogu kogemust. Oled ehitanud niši oskusest, kirest ja kliendi eelarvest. Oled kirjutanud positsioneerimislause ja brändiloo. Teises õppetunnis toome selle positsiooni õigete klientide ette. Seda projekti rahastab Euroopa Liit. Aitäh, et õpid koos meiega!